Seçimlerde iştirak etken insanlarımızın %90-dan fazlası Qırımtatar Milliy Meclisi, Qırımtatar Milliy Qurultayı köstergen adaylara oylarını berdi ve böylelikle parçalama teşebbüsinde başarılı olmadılar. Amma soñki bu seçimlerde yeni seçimler yeni seçim qanunına köre oldı. Qarışıq sistem, yani parti yarısı parti sisteminde, yarısı çoğunluq sisteminde. Amma çoğunluq sistemi bizim içün çoq uyğun degil. Aslında zaten uyğun degil, çünki qırımtatarları Qırım içerisinde dağınıq yaşaylar, hiç bir seçim bölgesinde çoğunluğı teşkil etmeyler ve bu sebepten çoğunluq sistemine köre aslında kendi vekillerimizi seçme şansımız yoq. Ve böylelikle Qırım Avtonom Cumhuriyetiniñ parlamentosında, Şimdi rus tilinde internete kirseñiz, onlarca maqaleler bu konuda. Ben de dedim, topraq meselesi çezmek içün televiziondan muracaat etmek kerekmi, bir masağa oturmaq kerek de, muzakere etmek kerek. Ekinciden, bu adam bizi qorqutmağa çalışa olsa, boşuna oğraşa, bizi sovet rejimi qorqutıp olamadı, sen mi qorqutacaqsıñ bizi? İşte bu meseleni de, bu şimdi bu meselede kerginlik olduğını da Sayın Cumhurbaşqanına añlattıq. Tayyip Erdoğan oraya gittikten sonra onıñ yardımcıları dedik, bu meseleni mutlaq biz de ona söyleriz. İnşallah orada bazı kimseler beklediği kibi çatışmalar ya da qan dökülmesi olmaycaqtır. Tahminlerimize köre, tahminler deyim, çünki tam raqamı size iç bir kimse söylep olamaz, Özbekistanda, Qırğızistan, Tacikistan, Qazahistanda toplam o eski sovet bu Orta Asiya cumhuriyetlerinde ve Qırıma yaqın olğan Krasnodar, Rusiyanıñ Krasnodar bölgesinde toplam olaraq bizim tahminlerimize köre 150 biñ qadar bizim soydaşlarımız bar. Bunların büyük çoğunluğı, Yüzde doqsandan fazlası, elbette, öz tarihiy vatanlarına kelmek isterler. Em de bularnıñ büyük çoğunluq, çoqlarınıñ artıq Qırımda aqrabaları bile bar. Yalnız problem, sosyal problem, yani imkânları yoq insanlarnıñ. Şimdi Orta Asiyada ep insanlar varqlıqlarını satsalar, zar-zornen yol parasını çıqaracaqlar. Qırıma kelip de eviñ olmasa, çalışma yeriñ olmasa, sıfırdan başlamaq imkânsız. O sebepten göç aqıntısı ebet çoq yavaşlandı. Bizim aldığımız malümatlara köre, biz elbette kelip kelgen adamları bizde qayddan keçeler Qırımda. Er yıl aşağı-yuqarı bir buçuq, eki biñ civarında insan kele. 150 biñ qadar insanıñ böyle şekilde kelecek olacaq olsa, yılda bir buçuq, eki biñ, demek, bu göç süresi 100 yıla qadar devam etecek. Onıñ içün, elbette, nasıldır bir destek olmasa, Devlet seviyesinde bu mesele çözülmese, o zaman çoq vatandaşlarımız soruda qalmaq zorunda olacaqtır. Nüfus artış meselesi da böyle. Toplam olaraq, umumen Ukrainada nüfus artışı degil, azalma şeyi bar. 1991 senesi Ukraina bağımsızlığı qazandığı zaman Ukrainanıñ nüfusı 52 million edi. Şimdi Ukrainanıñ nüfusı 46 million. Bu derecede azalma bar. Ebet, bunların episi bazı sebepler de bar. Bir çoq insanlar Ukrainanı terk etip başqa memleketlere çalışmaya gittiler, amma umumen ölüm oranı doğum oranından daa yüksek. Qırım yarımadasında da aynı, er alda ruslar arasında. Qırımtatarlarda ölüm oranı ve doğum oranı aşağı-yuqarı aynı demek mümkün, biraz artış bar. Er yıl 300-400 insan qadar daa çoğalamız demek. Amma eger böyle süreçnen çoğalacaq olsaq, biz de yaqın zamanlarda gerekli orana ulaşıp olamaycaqmız. Şu durum böyle.